Kibirlo, Karbi lo. Kibirlo, Karbi thurlo. Karbi kibirlo. Karbi kibirlo. Udah mah boleh. Karbi Anglong ahoi atu. Karbi akai. Pini lapu Meghalaya border le langnon. Karbi kibirlo. Bang ako ang cherai pidet. Pur Laurijan to, Bokajan to Karbi aso. Langdamlo boja Karbi aso alongle si kave. Bang akai si nangcherai pidet, nangcherai pidet. Sitera tha. Pini Karbi Anglong along 10,434 square kilometer pulo ne ko-an lo ne alongle do. Lata bichar bichar alongle along ta 11,000 bighas. Hala ta, hala ta si dolo. Karbi Anglong alongle. Lati pulo kita. Organization alita top top ko chiklo. Boklo na saise. Ningkan isi sosi bichar bichar kachesong. Non ta Tuliram Ronghang nangchongthui te na jabe. Aning bung kete. Tangka ma habe si baju rok. Nang thejang lo. Netum keduk kelang arat. Huing long. Sa juti ki juti ki sopo sa jior jior. Pinda kari nang chiriap. Netum ave Karbi akhai bang ching. Latum prong lang angse. Amu ave angse kadokave ta. Committee free noi, committee free noi. Karbi akhai ke kiri lo no. Apotsi Karbi ariso ejang. Bang Pheru Sangma ni kona. Kachidia un putang. Therak ong, therak ong, Karbi. Atum Karbi yang Therak ong. High power committee free noi. Bang Sangma. Therak ong. Bang Pheru Sangma. Therak ong. Kachidia, kachidia, kachidia. Apotsi Karbi atum latum chokchilo. Ning chiru si itum. Therak ong. Therak ong. Non hala Karbi ta emethang la-an sacrifice, emethang alongli, emethang alongri pu kaike chematha thik, sitame arnivang ta bang akeng berlok, bang akeng berlok. Lapuson helo ma? Ilitum. Abichar, abichar ta ilitum la. Ilitum lapuson kaike na chesong na la. Mati chemathi lo na la ma? Mati chemathi lo na la ma? Kita ini aku marah. Therak ong. Therak ong ni Karbi pu kaike pu. Therak ong. Therak ong ni, therak ong Karbi pu kaike pu. Pini methang Karbi Anglong alongle along Karbi atum achethe vang un-e, therak ong. Therak ong. Therak ong, therak ong ni, therak olo, therak olo. Karbi Anglong si Karbi atum ajakong ave. Karbi Anglong si Karbi atum longle ave. Karbi Anglong si bang akhai Karbi aphan longle nangkeron nangketak, therak ong. Therak ong. Bong ko-an lo itum Karbi Anglong. Kachesong pen apran kedam nai la. Therak ong. Pini Karbi wajahnya si pa-an ke bhonya lo. Ne komare kechek ke beso pete ne pa-an therak le. Pini Karbi pete ne pa-an therak le lo. Nangpathik le boy. Nangpathik le boy non mat. Itum si kacherai ek thelo. A Karbi si angri, angri si kedo ek the Karbi bolo. Cherai te thek the, chingrum te thek the. Khei te chepathe thek the. Dhorom chepathe rong, party chepathe rong. Pini konat lo itum kedo lang. Ipi longri ta itum cherai kom ek thelo ma. Therak ong. Chetherak, checholo. Ne pilori mata cherai ekte. Nongar ta mek prak te bang vela. Ko-an lo ke. Police dapat te. Pachinilo. Non abangke Karbi atum akachesong ke komat alongsi follow dunpo, Nelson Mandela kachesong si non. Laso a-platform pen laso ke la alongsi Nelson Mandela alongsi non follow dunpo. Karbi angbong ta jongsi opportunist a-leader jongsi nangklangbomlang pulo tangte Karbi angbong a-leaders ta chepangthekji. Athe pini ladak kangni an arat le PGR VGR eviction nangji pu ke-demand chot kali. Karbi akhei si ke-demand. Pini dak amethang ahem jongjung jongjung amethang ahem ari chiri pensi dak kevang. Tangte laso PGR VGR jongsi chundetlo pulo tangte ladak ke Karbi akhei si kerengdok rengni. Ta pini kachesong arat la-an vet kedo. Dak adung arai kedo arat an nangdun pu vangve. Ladak ha heloving heloving pensi kevang angse. West pen kevang atum. Ha nane Dokmoka Howraghat pen kevang arat atum si pini dak nangbui chomchom. Dak adung arai atum ave. Lasi pini pen pachinilo, Karbi atum angbong opportunist a-leader do ajoine si Karbi atum akachesong ahok ta lele. Seta non kevangji pen abangke Karbi atum jongsi opportunist a-leader jongsi nangklangbomlang pulo tangte Karbi angbong ta chepangthek nangkokji. Karbi angbong mohol laso chepangthek apor abangke Karbi angbong ning choi-edet nangji. Lalo, lapen neli pen kapachini kangtung abangke lalo, labangso PGR VGR akachesong lake pini ladak le, la-an le netum ingtonkokji lapu kali. Ladak non achu chingtip abang chingtiplo, dak chiru abang chirulo, dak matha nangne pini latum akachesong ke cheparjan chot la kali. Karbi atum akachesong ke halabangso tarik 11 arni netum chesong alo. Halabangso arni dak areng keso arat atum angselo non dak kangni ke. Neli mata areng keso atum angselo. Dak kedo-an ke areng keso atum angselo. Apotsi halabangso apor areng keso dan na pini netum pherere ladak. Netum ke pherere la. Ladak pini netum aphan dak inut thangni apran chipidet ta netum kachesong ingtonkokji la kali. Kachesong ke non kevangji lang si arni arve pen pherere pin pen netum avi aphi pen charsi lun pen si netum PGR VGR alongle eviction sai tik abangke netum halabangso apor nangchesongji. Mo halabangso apor nangchesong abangke komane apran nangkok komane avi apung nangkok pulo tangte komatlo adai pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Halabangso kachari amei hemphu pulo tangte lake Doctor Tuliram Ronghang kehai. Alangli halabangso apor adai chenangji. Pini ladak akachesong. Pini ladak kachesong abangke kachesong arat atum anda hala theklonglo ke nanglitum. Commando CRPF atum ong muna. Nelitum kachesong arat bang pansilo ladak. Nelitum bang phokep ta ave dak bang pharo isi ta ave. Seta hala nanglitum theklong. Commando CRPF atum lang halatum aphan ong mu. Seta ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangte haladak military atum dopik nai. Apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan abang apor asapso enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini netum aphan nangkapathengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF netum kachesong arat aphan ta alangtum ong mu. Theklonglo ke nanglitum hala fire brigade paka paka. Kopi aphan lo lahai ke. Pini ladak kachesong ke netum dokok. Kachesong det nangji pu mante. Dilo Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Diphu arat atum chesong nangnelo. Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke ande Karbi lo ke ante. Amudip ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. Bibol ante bang viret ke. Netum det si reng sunai, netum det si shooting jip nai, netum det si chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA atum pi bolo KSA atum dak bang viret. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali mante. Karbi ke do. Ha? KSA pu pilom je kaprek KSA atum bang viret ke. Karbi. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kumar mane Chauhan kali. Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum dak bang viret ke ante. Non nelitum gari isi gari vek chot, Scorpio vek chot, lale monit kali. Nang life aphan chematha chot kali. In future alam aphan matha ta. Nang su nang su aphan matha ta. Dokmoka pen bang, Phuloni pen bang. Pini ladak atum bus nangchuri ap, nangchuri ap, bus ara pen si atum. Dak methang methang gari pen bang kali. Pini ladak methang methang gari pen lagi bang kali atum. Bus pen bhara nangtum nangsi pini ladak kachesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse ladak ke kedamtang. Tarik 11 arni Amlapatty along areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Netum ke kachesong la-an chot kali. Kachesong ke PGR VGR chunche tik netum kachesong ke ingtonte pusi. Pini ladak ke kachesong dak ko puthot netum nangchingthurlo. Pini nangtum matha nangnei. Karbi arat chininoi. Lapen otherwise amonit atum ta chininoi. Kachesong ke netum ladak pini Don Bosco a-playground adung along netum chesong masing ton kok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along bangsi, la-an si accept pungsen nelitum chesong. Lapen Karbi akhei hiyan komat si pachinilo. PGR VGR ke netum dele kenangji kali. Komat benefit, komat individual ale jongjong man kali. Karbi akhei si kenangji. pusi Karbi arat atum ta bang. Pini kachesong Karbi Anglong arat anlo ma kedo. Kaprek tumi ke Karbi kalilo. Labang matha pamesi me. Labang ke atim sa nelitum an pulo ke ante. Ladak ke song dhorom chipupe. Anuttin ma methang methang asong chipu pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo ke ante. People otherwise song dun lang dun da. People otherwise organization vang beda da. Vang nai ke latum. Otherwise ta dolang le song dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse. Oh, asong do. People latum dak attend det ke ante. Latum ke pilon te PGR VGR eviction nangji pu ma nangne pulo. Lasi ne ki kipuipo abang ke non nelitum aji asta alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke Karbi Anglong ke non lake, non lake. Trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break dagi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council atum kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesong jesi ke break di. Nelitum ne range ni huso dat pen nangkachesong tonte pini puthot ako nelitum chesong. Nelitum kaphere atum pulo tangte nelitum emethang methang hem chedam labi. Ta nelitum chedamde. Kachesong ke non ke lake lanchot kali. Non ke bang isi kachesong lanchot se tang lang. Karbi Anglong arat atum chininoi. Lapen kevangji lang arni abang nanglitum ta labangso kachesong along. Halabangso nelitum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang, methang methang asong atum ta kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokon det tangte lake. Lasi lake nelitum pini ke dak komane chu kachingti komane kechiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke nelitum pran kachipi abang ta ready. Kalang ke di. Amethang pran kachipi abang ready ke di. Lasi kalang ma bukuta siri chirung da. Kalang ke di. Amethang pran kachipi abang nelitum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen nelitum methang pran chipi abang sacrifice dun pute matha pamero. Doctor Tuliram Ronghang ke hai. Nelitum, neli methang pran chipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Chingrup thekthe, eklai do thekthe, di longri kevir ta ilitum ke mek changklim. Lapu arni kopai kelang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat kodalo kedo. Pini ning dukpik ni Karbi lo kachekrong lo therakpik alo. Karbi lo kachekrong lo therakpik ta lo. Pini imek renglo ta imek chechar chedelo nelitum. Colony akesung, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir along. Longri ke kono pini pokla na faide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan pi komarli. Nelitum aphan kali lake. Ilitum ove suri ove pharo aphan ke la atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar si ilitum kachethuji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prang si keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nang kachongthur bor-i, ilitum bor-ipik along tum sita nang latum thurthedet kopi apotlo. Ning dukpik dodoli, ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kachethang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Refugee ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Ilitum Karbi akhei atum kevo hamnam hemve ason ma hidampo, ik patelangpin hidampo, patelangpin tin nangtum. Chetherak tha, chejinso tha. Ilitum chetherakpiklo, chejinso-piklo. Ning dukpiklo, dora. Dolo. Ipulo Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang keponai ke Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Karbi ni ma. Therak oi, pini ke ilitum Karbi ma. Therak nanglo. Pini pu an katherak nang Karbi pu joinelo. Komat keche kebesop nelitum kangnek kejoin long pu. Kangnek kangni si kedolong pu. Karbi pu join ma therak nanglo nelitum. Ina tu beraso. Kecho kono jongsi party, kono jongsi kecho kecho amei along pulo tangte Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langso along punon. Kijui dam kekan dam. Mek rang nono lang nang kachoklem dam ke Karbi atum selen lepik. Seta pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi lo thekser thekser riso ejang do vang pita tangai det abangke lake. Itum Karbi apotol atum kopai kelang nang-etang lo ma lake. Bek prang me labangke. Neli angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi pulo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bang jok ta klem angve Council along kangni kachari non kedobom. Jasemet Tuliram Ronghang. Alanglitum. Kopi pulo klem ahe jat ke? Ha? Kopi pulo klem ahe jat ke? Pini ilitum lang china. Karbi Anglong along. Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-an si Karbi atum kedolong ma, lapen chiri ko-an si bang aso nangcherai pitang ma. Hala ta chelang pitha. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak re ma Karbi atum? Karbi atum chetherak re ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kecho ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kecho ning kacheparong aphi bikok. Methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevang lo ladak kachesong aphan. Hala tangte neli nuvet lo ma Karbi. Lapen ladak kachesong bang ko-an lo kedopo. Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vet lo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vet lo ma ladak Karbi akhei aphan kachinghon? Pini KSA ke khei abang rabong pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do helo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song dolo me olo to. Anso se seng thuda. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote. Song keseng varet pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA ingnot banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang apo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asapso ver alam anta jongsi alang pachole thedet pote hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapuson si keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachetheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atum si nang longle ke lalo de, nang longle ke la-an lo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Samson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphan lo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang a-Karbi Anglong District Council ta ketoilok kapachiruilok. Karbi akhei kacharaikomji aphan lo ma Tuliram Ronghang lo. Ne therakpiklo. Ne therakpiklo. Lo. Itum Article 244A, 244A longnangji pu ningjepo. Longle bai cheraikom ke Article 244A along state along ke phuthak lo ma bat poke. Along lele abi de konat lo state to poke. Ahok, ahok. Ahok, ahok. Article 244A nangji bom. Along le pakon bom. State ke phuthak dode, state ke longle lo doi. Angko kichen ke, Arleng CEM ta Karbi, angko longle ke, angko ma bang Mondol ta Karbi, SK ta Karbi, ASO ta Karbi, tumi pasi non cherai thekthedetlo. Longle bang cherai nangji puke, joi joi pen longle a, ke patta kepi, chetherak memeset. Ahok lo. Dokmoka iti along vangtha, Bihari Bengali ti plengset. Volongkom Aji along damtha, Diphu iti si plengset. Kopi pulo. Arleng kethe ta CEM ta Karbi. Ke EM ta Karbi. MAC ta Karbi. SK ta Karbi. Mondol Karbi. Kopi pulo ARO ta Karbi. Kopi pulo longle cherai kom dek ke telake. Kopi pulo kethe nangji ke Karbi atum ke kilutong kelure ma. Kopi nang kedure ma thek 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 kilu chetherak chejinso ko. Kopi pulo lake. Kaike ma CEM ma chedonlok pu ya dilo. CEM ta kechokche dolo ladak ke. Jongsi asakuri theklonglo puri than pe dampo. Dopik lang bang oi. Bisa tete media tong bang oi. Ho Phuloni circle office tong bang tangpo. Inut inut amodor mana bang tangpo. Lason helo bai itum Karbi Anglong pu. Chetherak chejinso meme. Pini ason itum lapu chuchi kelong lang. Nelitum ta ining kedo lo soto. Office tame therak nang, therak memelo. Chetherak itum ma chuching tim itum ma yang ma. Chuching tim itum ma ban, kadokave ta solo. Therak meme mati. Tuliram Ronghang aning arong apa po? Tuliram Ronghang aning arong apa po non? Chu a-birthday, a-birthday arni ta gift longlo. Pini ningkan ni miap gift ta longlo ke. Gift, gift, gift. Ning arong lo po. Chu 6 August avi aphik pen gift nangpi. Non ta therak nanglo. Lake ningkan ni miap gift lo lake. Mo hedi, akaprek a-gift nanglang pen itum chepachiet po. Hello. Dead body ma gift nangji ke. Nangpi bang lata. Nangpachiet dong itum ma. Tuliram Ronghang, Joe Biden. Joe Biden, Joe Biden. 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 Karbi Anglong som dhorom chechak nangne pu. More than 100 plus student organization do. Kopi pulo pini dak KSA pen KSYC delo ma kachesong nangji ho. Kaprek ahamphang asong. Chalama Karbi ke ende. Chalama. Ave, itum ke open challenge. Itum ke chesong vekji. KSA ta, la, Biswajit atum KSA, la, jap duklo, KSYC ta netum, lake netum cheparo. Netum chesong thekpi. Pipo yang cheklang ahi de lo nangtum. Karbi kali ma. Karbi kali ma. Kaprek ma ante. Especially kaprek ma bang. KSA pen KSYC chalama Karbi ke. Especially social media non channel do-an ta dolo, la isi kapachini kangtung ke lalo, KSA dopik. Neli laso alam neli ningje ingtungte. KSA dopik pini Karbi Anglong along KSA dopo do. Otherwise organization itum hisap un-e dopik. Sita pini labangso kachesong abangke alliance KSA pen KSYC chot. Ante PGR, VGR eviction nangji puke ladak kangni prong atum tong kaningje chot ma. Kali. Karbi Anglong arat si PGR VGR jongsi eviction lo pulo tangte kejok banghini ke Karbi Anglong arat si jok banghini. Ahok lo, ahok lo. Kachesong along pini kangni prong ke ha konane belt pen kevang, Howraghat pen kevang, Dokmoka pen kevang arat nangse. Netum bus abhara chupi chupi pen si dak nangkapale. Hem arit lo. Diphu doprong atum konat lo. Sok sang chu yor chot pen si vang nang. Diphu doprong atum konat lo. Tangka mahal do ban ke vang kali. Middle class family pen si nelitum kevang si anta. Karbi atum kachini si keme. Karbi atum kachini si keme. Pini ke neli hem, pini ke KSA leader si tongbom pen lake. Kachiparjan a pini neli hem nangpri lo. Penap nangli hem ta. Karbi Anglong pu jongjong chot lo. Karbi Anglong jong pu jongjong chot lo. Pini penang ana KSA atum ta Karbi Anglong chechinine detlo. Pini Phelangpi pu chinine Karbi atum. Ta Kheroni pu la chinilo, konat ma Kheroni. Phelangpi pu chinine. Voithalangso pu ta chinine Karbi atum. Ta Voithalangso pu ta Karbi atum chechinilo. Dongmukak pu Karbi atum chechini. Pini netum. Dokmoka pu ta ladak chini. Kachesong kang. Lahelo Karbi atum kachechini. Karbi Anglong arat. Lahorijan pu ta Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphan si kachini riang atum lalo Karbi. Bokajan pu ta Karbi Anglong. Je itum bang buroi sang ma Karbi atum konat lo. Pulote. Bang akai si amena che-ir laplo. Nang che-ir bomlo. Nang sose lo le bang akai si che-ir bomlo. Kali te Karbi akhei kivir lo dok no no ve kimi atum. Emena aphan lasonsi itum kachipu chipu nangkoklo. Karbi akhei along emahang nangthek tong pap ma. Itum pini chipu nangkoklo. Apotsi itum kadokave tame kechok chok chia jo aning chidia seroi si itum. Labangso Karbi Anglong along longle phelang kacherai kok. Oi phu oi phi selet pen bang nangraipi. Ru Semsonsing di nangraipi a Karbi Anglong abang. Itum pini ove kimi atum. kachiraikom akenangsot lo. Lalo le pute itum kevir lo, non kevir lo. Itum pini itum a-council, Karbi si keja, organization a-Karbi si keja, kadokave ta Karbi si keja. La Karbi keja ta Karbi abe kalidet. Laso apotsi pini itum katherak. Pini ake Karbi akhei atum kopai lalo. Karbi akhei atum pini katherak. Karbi akhei atum pini chiki. Karbi akhei atum pini sandal amena kachipin. Amena aphan kachipinrem ke. Karbi a-CEM Tuliram Ronghang ta netum arecho. EM do-an ta netum arecho. Netum si aleng theda paman. Netum a-Karbi. Netum avi, netum a-Ronghang, netum a-Tisso, netum a-Ingti Saiselo. Puvoiphit tame, jakong dukong atum tame, Karbi akhei aphan kachine. Apotsi pini Karbi akhei atum aphansi kopai kelangno asonsi netum pini theklonglo. Apotsi kadokave CEM, EM pen chenglok, kadokave song aja pen chenglok, Karbi arat atok ano political party keklem atum. Kaprek kaprek political party keklem ta komatne si kachesong, komatne kachesong pu ansi Karbi akhei pini kejutpo. Dhorom amen kachiplak, party amen kachiplak si itum Karbi akhei kejutpo. Apotsi pini itum ning chirui dosi itum kadokave, ekai ave kachesong si apor lo itum. Hello. Karbi Anglong non itum Karbi pu chipu thai dolang ma? Ru Semson Sing Tina birti bedekang a-council. Labangso longle, labangso longri, labangso akhei. Pini labangso longle along ilitum ereng sonanglo. Pini Karbi atum kithi chibui chibui, kejang chibui chibui. Thilote thiri kimpo chikimpo paksamripo. Ningkan isi nangplenglo pulote thiri kimpo chikimo chotpo, milur kaipo, chekak phun. Pini ehem tikup along pini ereng sonang, ehem tikup along pini ivi punang. Pini ehem tikup along labangso longri, labangso Karbi Anglong, pini ilitum labangso Karbi Anglong chepavir chok hangjang. Pini ha kecheng ahut, pini ha kecheng labangso emethang along ereng sonangpo ajok pen ilitum abang Karbi atum thurpaklo alom soko soluk sodang apor. Pini Karbi konatlo kedo ke? Ha kecheng apor ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an Karbi pu chidup an ke chesong petlo, kachesong along arjap petlo tangte pini labangso karjap asong ja asong non pini konatlo kedo? Lahelo si Karbi atum ke malomso ya. Malomso kachesonglo pulote kesanglo. Terang ong! Pini ehem tikup along pini nangketeng nangkechok apor na itum pini isivet do thekthe. Pini itum chingrum thekthe. Bang elongle belang nangkethi nangketheng nangkechok apor ahut ta jongsi arjap thekthe lang mane konatsi karjap lang ilitum. Pini joni nini atum kachesongji Karbi Anglong angkangpi atok ano kachesong. Karbi atum nangdeng choi lang. Karbi atum nangpudun tot lang. Komat ajoinelo karjap nelitum? Komat ajoinelo kachesong nelitum? Karbi atum ehem avedetlo. Karbi atum elongle phelang avedetlo pu ajoine si itum pini kachesong karjap. Ta laso aphan na pini Karbi atum ning isipet kedoji pulo ta dak na pini Karbi atum ning isipet do thekthe. Amek kethu Karbi kachekrong. Karbi avi alongsi kechokche kedo. Pini elongle phelang nangkethi ereng ahu keso ephan nangkangdeng choi. Eman kave ahut tum Karbi atum ning isipet do thekthe lang. Labangso longle aphan cherai thekthe lang. Pini ni ereng so dak iri phiki bona jongsi chingrum thekthe lang pule konatlo kachesong lang itum. Konatlo itum kedam lang ke. আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি অসমীয়াই, আজি কাৰ্বি কোনোৱে কাৰ্বিক ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো থিয় হোৱা নাই, কোনেও মাত মাতা নাই। আজি কাৰ্বি আংলং আমি নিজৰ মাটিত, নিজৰ স্থানত, নিজৰ ভেটিত আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়, আমাৰ তেজ পৰিবলগীয়া হয়, আমি নিলাজ হ'বলগীয়া হয়। কিন্তু আজিলৈকে আমি অসমত 1971 চনৰ পৰা আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি এই জনগোষ্ঠীক কাৰ্বিক আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তি, কোনো এজন চৰকাৰে আজি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো আজি মাত মাতা নাই। আমি নিজৰ স্থানত আজি মাটি হেৰুৱাবলগীয়া হয়। কাৰ্বিসকলৰ মাটি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰা হয়। কাৰ্বিসকলক মাৰা পিটা কৰা হয়। কিন্তু আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তিয়ে আজিলৈকে মাত মাতা নাই। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ক'ত? আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আজি কাৰ্বি আংলঙত ইমান অহা যোৱা কৰি থাকে। অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণে প্ৰৱেশ কৰা জিলা এইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং। কিন্তু আজি তেখেত ক'ত? Pini labangso longri along itum along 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 kachesong itum party chipu nangnelo. Song chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, Karbi atum eman ave ong nangkangnek choi. Pini Karbi hai-etlo, hai-etlo, mu Karbi hai-etlo ma ilitum. Karbi hai-etlo, hai-etlo, pini Karbi hai-etlo ma. Tame non anta ili katherakji kalisi pini dak party chepathelok lang. Nang party ne party, nang song ne song pulok lang pu nang hau nang longle kave tanglo. Nang hem rit kave tanglo, nang chichi non anta kachipulok lang. Non anta kachechonglok lang. Pini elongle phelang nangkephi, elongle phelang nangketheng, nangkechok, nangkangnek choi, nangpinrem. Ejakong horang kave ili emek kechar thai kaya chetongki kedam nang apor anta Karbi atum non anta mek prang thekthe lang non anta. Non anta mek prang thekthe lang, non anta party kapathelok lang. Non anta song kapathelok lang. Non anta Karbi Anglong kachington, Karbi Anglong kachingthi, Karbi Anglong kachiputotlok lang. Konatlo itum kedam lang ke, konatlo kedam lang. Pini ke Karbi atum an mane han kejor atum an achuki vo. Komane panupak pen kethu. Komane panupak ke kekrangso pen kethat. Komane panapran ke-enpi kopi apotlo pini Karbi atum ning isivet do dikhelang ke. Charchim prisek along bang phlikep sosi apran kedam nang. Hadak apran kedam nang Karbi atum an Karbi apoho theklongle kethat. Karbi apekok theklongle kethat. Komane nang koso party lo. Nang komat aparty lo, komat asong lo pu arju abang do ma, komane bang jok ta arju abang ave. Bang jok chethan abang ave. Ta non anta Karbi atum ning si kere thelang. Itum non ke PGR along eviction klem nangji pu. Ta non PGR along eviction klem nangji pu non ta bang ke hem si kachikimlok. Pini Uttar Borbil along punoi along ko-an lo pini ilitum hem katharli aphan Karbi Anglong le kithi, Karbi Anglong cherai bor-i. Tame Karbi atum non anta ning isivet do thekthelang. Non an pi apotlo Karbi atum therak thekthe, non an Karbi atum therak melo. Non an Karbi atum ning chirui do melo. Kedamtang kechok kechokche an chejongje pin pen chive pen ning isivet do pen kachidiya seroi pen non karjap nangpo aporlo. Karjap ta non anta ning chirui thelang, erengso dak anta Karbi atum la-an amo kevangve, Karbi atum arengso dak katherak nang amek charthai vi anta la-an katherak ke la-an amo Karbi Anglong kir kilunai amo kevangve nai non anta methang apok chematha thekthe Karbi, epai man kachelong thekthe Karbi, pini ilitum ek emethang elongri along ipi aphan akelangpirem, ipi aphan akelangpirem porta emek checharche. Ilitum edeng turave Karbi atum therak tha, Karbi atum therak tha. Kopisi kachethan thudar adai dolang. Pini itum ejo joni jothom elong along sangji halaso kesang adim nangkangnek choi atum dolang. Latum bang methang ale aphan tangho, latum ke bang lason aphan tangho, pini Karbi alongle si kedam, Karbi alongle jok nangpo halasi kachesong mati ilitum. Pini laso amei along kedo nelitum bang chok aphan ako bek puta nelitum pungtungte. Bang chok aphan nelitum jongtungte. Theke chokche ke Karbi. Pini ha komantu ni aningkan mena Karbi atum aphurun aphurun kachesong. Karbi atum aphurun phurun khemprek kehang. Karbi atum aphong aphong apran kedam. Kachesong aphurun phurun kechokche ke kaprek rekai ta kechokche ke Karbi. Methang angbong keng kachartheng. Methang angbong kachethak. Methang angbong kacheber. Methang angbong kachi-unchot. Methang angbong kachipinrem kachelang un-e an ma pini elongle phelang nangvepin. Kechokche ke Karbi. Kechokche ke Karbi. Kaita laso Karbi, laso Karbi, laso Karbi. Labangso longri, labangso longle along pini bang chok abang puta kerai bang ta ave, pu bang ta ave, chai bang ta ave. Epei aphan chinghon thekthe. Elongle aphan chinghon thekthe. Kachinghon thekji kali, non erengso dak elongle ave, ehem nangkephi apor ta Karbi atum ning isivet do thekthe. Non an arjap thekthe. EM ta Karbi, CEM ta Karbi, secretary an ta Karbi, ARO an ta Karbi, angton Karbi Anglong kachari Karbi atum saise. Ru Semson Sing Ingti nang birti ke anang birti bitekang a-council, ilitum anang pajuthang, ejakong veden aparuthang, emethang elongle phelang chejordet khangjang, komatlo kechokche ke Karbi si kechokche. Ta non anta ereng sodak ili busen ta laso party, laso dhorom, laso song. Neke party along klem abangphu neke dun thekthe. Neke song along keklem abangphu neke dun thekthe. Nang longle avedet tangte nangnepi aphan lo nang Karbi pu chipubom lang kente. Karbi arpu entha he nanglitum. Karbi arpu entha. Karbi arpu entha, Karbi aphan archak tha, Karbi archak mantha nanglitum. Chesong elo elo ala kachesong un atum ta ingnek dun choi lang, pudun tot lang. Therak tu ko-an si ketherak nang lang. Lapen anpar ke kachethan-i ta kachipu-i ta chiningje ta thai avelo. Lasi ning chirui nang pusi pini ladak kachetonglo ilitum, ning chirui si nang. Chingki chethan pahemso si nang, kechok kechok chen chidi aseroi pen ning si pen arjap pen nang aphansi itum ke askak to ko beta pini dak arjaplo. Lakh pho Karbi sose pini. Lakh pho Karbi sose pini konatlo Karbi atum longle keraiji aphan ingsamri ke. Lakh pho sose Karbi pini konatlo kedo pini Karbi Anglong nangkevir ivi phiki bunang ahut pini Karbi atum konatlo kelut-et ke. Pini song amen pen puni apran chibiji, party amen pen puni apran chibi, pini konatlo kedam-et ke. Pini konatlo kekat-et ke.